Hiai kha Manipur a ding a lui lian penpen, Barak River kichi ahi a. Tuin a Buangmun ah Pathian ni zang ding a hoh kisawm ahi a. Huai a dia hiai kha kihahsiangna kinei tou ahi. Hiai tui ahihleh tampite a din a kivakna ahi a. Ngasa khong manna kia hilou in a, van puakna din long bang a pai thei a, a phatuam mahmah hi. Awle, huai a gal a na muhte ahihleh pum tung a tuang ahi uh. Pum bang ahi a, pum i chih chiangin gotawn saupipi zopkhawm a bawl long bang a zat theih genna hi. Hiai pumte tui lian kanna ding bang, van leh mihingte kinawnna ding bangin leng zat thei hi. Tua na muh lellel pen Barak luipi, ei pau a tui luang i chih ahi. Hiai Barak ah sing lianpipi ahihkeileh gua leh maute tui nak lam apan tui toh lam zuanin puak sukin a om sek ahi. Khovel ah tui luang tampi om mahleh hiai tuh tui luang kichi tuam se hi. Mi khenkhatte ngialin tuh tui luang tui dawn khalou a, Barak ngasa ne khaloute zat tak taktak lou ahi, a chi hial uhi. Tui luang lui ahi. Ankhasaw kichi Hmar khua apan nai chik a om ahi a, a kho khang zek ua om ahi a. Hiai naupangte kha tui lak ah kisilin nuam a sa mahmah uhi. Mang toh, Tunson toh, Muang toh ka hi uh. Bye.